Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 12, a neu 38 pan 42 ciang. Tua khit ciangin Lai Siangtho siamte le Pharisee-te pawlkhat in, "Sia aw, kote in nangma kiang panin na lamdang khat ka mu nuam uh hi," ci-in Jesu kiangah a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute dawnga, "A tasia le numei pasal mawhna a bawl tulai khang mite in lim khat hong ngen uh hi. Ahi zongin kamsangpa Jonah lim lo ngal limdang bangmah kilak lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Jonah in ngapi gil sungah sun thum le zan thum sung a om mah bangin Mihing Tapa zong lei sungah sun thum le zan thum mah a om ding hi. Thukhen ni ciangin Nineveh khua mite in hih khang mite langah ding ding uh a, a mawhsakna thu a hong gen ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in Jonah thuhilhna hangin kisikin a kikhel uh hi. Tu mahmah in hih lai-ah Jonah sanga lianzaw mi khat a om hi. Thukhen ni ciangin leitaw lam gam kumpinu in hih khang mite langah dingin amaute a mawhsak ding hi. Bang hang hiam cihleh tua nu in Solomon pilna a ngai dingin a gamlapi leimong khat panin hong pai ahi hi. En un, hih lai-ah Solomon sanga lianzaw mi khat a om hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.